Нохчийн Ахмат декъан тӀемалоша нах бехачу цӀа чохь эккхийтар дина Белгородехь. Эскархойх цхьаъ велла, веанна чевнаш йина. Кошмар. Стенна латтош хилла цигахь тӀеман гӀирс хууш дац, и бахьана долуш яьлла цӀе, яздо Астра Telegram-канало. Орцан министралло кӀелхьарбаьхна луларчу гӀишлош чуьра нах, урамаш а дӀакъевлинера. Ӏедалхоша тӀечӀагӀдина эккхийтар хилар, цӀе ялар, амма ца дуьйцу, мича бахьанашца хилла, мел зенаш дина. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Ахматан урхалло санна хиллачух комментари йина яц. Я бы не говорил о том, что это всё-таки кадыровцы, потому что... Ас эр дацара уьш кадыровхой бу, хӀунда аьлча хӀара полк Ахмат-Запад ю, Ахмат спецназан юкъайогӀуш йолу. Цига ерриг а Оьрсийчуьра йолахой бу дӀаоьцуш. Ткъа уьш массо а нохчийн къоман бац. Амма дукхахьолахь дозанехь болчу цхьаболчу Оьрсийчоьнан эскархошна юкъахь шайн леларца къаьсташ бу. Цундела олу царех массарех кадыровхой. Цхьацца хаамийн гӀирсашкахь Ахмат-Запад эскархоша тӀамехь жигаралла гайтархьама тайп-тайпа шеконе видеош яьхна. Кадыров Рамзана уьш Инстаграман, Телеграман агӀонашка хӀиттош. Да, каким-то замером туда бы явно не поместилось. Ну и так далее и тому подобное. Кадыровхой юкъахь болчу девнаш Белгородан кӀоштахь хьалха а хуьлура. Украинхойн можанашна гӀо деш хилла волонтер лачкъийра Нохчийчуьра эскархоша, тӀаьхьо а велла карийра СИЗО-н камери чохь. Иштта бахархой эгӀарт бахийтира Валуйки гӀала юккъехь Нохчийчуьра эскархоша хелхарш деш видео яржийча. 2023-чу шарахь кадыровхой Белгородан кӀоштан долу дозалара дӀахьовсийра. Граница у нас в Белгородской области, на границе с Харьковской областью. 2024-чу шеран аьхка Z-блогеро Романов Владимира хаам бира, нохчийн дакъош салчу тӀехьа лаьтташ ду аьлла. Тиктокеры стоят за ними. Вот, а ТӀаьхьо цуьнга къурд алийтира, ша аьллачунна дохко а воккхуш.